Awala General Nhlanhla Mkhwanazi himself bafowethu niyabona apha ngizanicela into bakwakusenzekani but before singena apha namhlanje kuMadlanga Commission kukhona utata kaBaven Loftus. Igama lakhe nguGregory Loftus okubonakala ngathi naye wayekhona apha esipoliseni zamchisa into zasesipoliseni ngendlela okuthetheka ngayo uthi end up etargetwa ethini ngathangani dizaza nje kwibali eli lika General Nhlanhla Mkhwanazi elapha phezulu ufuna nje siqhithisa umntana ebhedini kule lapha ngezantsi mosizolo kufike lo muntu wakwa IPT uDeputy Director kwa IPT uLen John wafika wazofuna ukupainta ngongathi ikhona le task team okubonakala ngathi instead ba ilwe nobugebengu yona eyenzana nobugebengu ingathi ba connected nama criminal syndicate nama gangsters hayi nini nama tow truck drivers ingathi ba connected nabo i-tow truck ezizisenzwa for iziyobisi babhizi nomcimbi wokwenza nama heist ba connected na kuma taxi bosses uba ngaba kukhona i-taxi boss eyakhomba nje umuntu oba khaniyonilungisela ngapha ufeze ngathi uyanhlupha lamapolisa la wethu akhawuleza ekhona haya wabuza into eninzi athumana nje nophuthu kubephi uba ngaba bavili bi suspect zisendaweni ethile usually suspect ezi ziyazifihla mosi sometimes is hijack iproperty ethizeni masithi sebeyafunwa ngamapolisa bavile bangene okwanyapha kumendlini nami ngenza bengathi ngikubone bazani holder hostage kwa xa wefika amapolisa hayi angawenza nje ubhubhani nami ndilumeleke khona apho uveze nje into engathi zinjalo kwezinye indawo ke khona phone sitsho khona into okay maybe apha amapolisa wethu bewe wrong though ke ngoku apha ifuna kwa painting ngathi kubone though apha but silindele ba amapolisa wethu asebenze njani because mina bafowethu ndingifeze ndivulwa no General Nhlanhla Mkhwanazi asisena amapolisa esilindele into ba afe phethe isibhamu ngezandla leyo bafowethu and I'm not apologetic about it even kweyami family even nakum uba ngaba nami ndizaba ngumgulukudu hayi bafethu mabonde ngama amapolisa xa esiza hayi bafowethu right now silungisa ukuhlala ke ngoku yona ibhlungu kwifamily izozayiva futhi xa ndithatha umcimbi lona owe testimony katata kaBaven Loftus lona into yoba akumnandanga ukwamkela kona but ke ngoba sizawuthini nenye yezinto okumele into yoba uhlahlala ungumzali uyijonge akho mzali omthumayo umntana wakhe kwezi zinto ezi but still siyayazi babazalini akubi lula into yoba bamkele into yoba umntana wakho yilento akayiyo but ke ndizangena apha so ke ngoku ndizezawuzapha kule kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi bafowethu andilibalanga apha kwi-testimony katatakhe ke tatakhe lo uyeza into baye umntana wakhe wayengasiyongo lo nto abathi wayeyiyo hayi kuyavela ke nalapho even uformer police minister uBhekicele emthetha kakubi into bayi bekegcwele nje chaos ebesitote beyi-trouble maker utata uthi hayi bengasiyi-trouble maker but utata aphinda avume uba kwezinye indawo bekengahambi naye hayi kodwa kwiziyobisi bekekho kwiziyobisi because ngoku lo Baven lona Loftus uvela nje ngomuntu ngathi bekedila nomcimbi weziyobisi eyi-trouble maker izolo even umuntu lo ye-IPT uthe xa kefika wathi utata yena lo waxelela ungathi ngamapolisa xa wefika into yoba hayi wena nje make sure into yoba umasingcwabane ingathi uba ready ngaye because apho semvumana khona ngoku asezubambana naye sizomthuma uphuthu so ngamagama ayo ngathi wayewavela ke ngoku la so i-testimony nje yayizolo ndithe xa ngiqala ukumamela ndafika into yoba ingathi kumala umapolisa angeke umqonde ncam la muntu wayizolo into yoba enhleki ukweliphi icala usemapoliseni ngoba uyawagxeka wona but ngapha ukubone izikhona into yakaxaka zithethe ubone ba hayi zona amapolisa ethu ayafunda oba manekorekishwa kwezinye nendawo sharp sibuya kwi-testimony lekatata lona ke tata lona uthetha izinto ezinjalo phansi koba ke phofu athi amapolisa mhla ezomfuna unyana wakhe bethethe lonto abayithethile utata lona wabalekela nako court wazama ukwenza ama-interdict I think nge-31 kaMarch 2023 if not mistaken uthe sa-aplaye njalo yokwenza i-interdict uba hey bangabulala umntanami apha because ebendixelele hayi bo bangayeki nge-April Fool nge-1 zika-April 2023 bamthuma uphuthu so according to yena unyana wakhe wayengumuntu owayengekho stout yes zikhona indlela zakhe wayengazazi but wayengekho stout for into bakathini aze abe uyabulawa ngendlela kathi wabulawa so bekezele nje utata khona ukuzonarrate story phansi koba esithi wasebenzisa experience uku-investigator pick up into bayimani lento ethethwa ngamapolisa u1 no1 ahlangani so yinto nje engathi injalo akayithethile so ndizawuze ndiphinde ndibuye nayo i-testimony yakhe sekegqibile yonke lento ba enhleki beke sithini
Gregory Loftus lo apha kuMadlanga Commission, but nje uzothetha malunga nendlela amapolisa athi ambulalela umntana ngakhona. Amapolisa abonakala ingathi akwi-task team thizeni, not PKT ningabi nexhala ne thizeni, and then ke ngoku according to bona lo mapolisa lawo awekho right and aye under uDina Govender. Dina Govender ubonakala ingathi kwakhona ne-price tag apha kwabhadalwa lona boma 2 point something meter khona apha ingathi eyona price kwakuyi 2.5 million but then ke ngoku ya end up because khona noPetro ya implicatewa kwesi story sabo but then ke ngoku kwakhona apho ndibona ndisiva khona bethetha ngama 2,034,000 I think thousand something like that nje, but nje masibe sithi above 2 million imali kubonakala ingathi yabhadalwa phi apha kuDina Govender. Ngoku the reason why ndifuna into yoba ndibuye ndizoza kule video it is because lo Dina Govender andingathi khona i-evidence ebonisa into yoba wabhatalwa le mali akayibhatalwa. Lo Dina Govender ngumuntu oke wanconywa umsebenzi wakhe akathi awawenza, hayi wasusa okuninzi nje i-troublemakers nje bazisusa okumele into yoba zihambe vertically, zahanjiswa vertically, kumele zihambe horizontally, zahamba horizontally, hayi baziklina nje izitrato zaphi zase. So apha ke ngoku General Nhlanhla Mkhwanazi zapha phezulu kulapho wayem-awada khona nge-certificate. Bafowethu ndifuna sizigiyeraphe, siziprepare, sazi into yoba noba kungavela ntoni ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wethu size sazi into yoba we are not shaken, because aye ukubone amayele nqaba wenze okanye kuvele enye into ifuna ukumdentela i-reputation nani abafowethu thina sijiki we are General Nhlanhla Mkhwanazi and General Nhlanhla Mkhwanazi is us. So yena lo beke khona izolo yiPaprika Lindia lo khona namhlanje naye ukufola khonapho noBevan lo bafola khonapho. So niyayibona mosibithile lento sizayiva ke apha ethubeni, because according to bona hayi amapolisa abulalana nabantu aba innocent. That is what they are saying. That is the color that they are painting. So ndizaphinda ndibuye kahle ke ngoku ne-testimony kabani ekatatu Gregory Loftus lona. Hayi yena usenhlungwini akeva kamnandi nje ngonyana wakhe, and I'm sure into buyayihalela nje justice ngonyana wakhe, but ke ngoku ezinye zezinto ezithetheka ngonyana wakhe zezinye zezinto noba ukubona nawo kumzali akazi ukwazi ukuzinamthi. Ndingatsho into yoba amapolisa wethu awenzanga into errong. Uba ngaba police abulele uBevan ento Loftus kungamele into yoba mawambulale, hayi bafethu they need to take accountability yalonto leyo. So yeah, that's just about it. Hey madoda mina nikosho man utsho kuvakale seke sithi hayi abasambathekile. Hey madoda hlabathi ugcwele isifuba, hayi uthi xa ke sitsho hey madoda nimve seyisithe yami hayi ngebhadi balela. Bona university abaye baxambulisana namapolisa ngebhadi balela bakwazanga kusinda. Athe bebuza into yoba ziphi suspect wathi ayinazi yazilela. Ey madoda phofu ke lo wayizolo enye into emkhalazisayo into yoba kusolo kudulelana nabantu aba amapolisa wona wakadubuleke. Hayi bafethu uma wadubuleka duyulelwa namapolisa ethu swadinga hayini man mabanga ngazinye nensambatheko nje, but ke anything ebonakala into obi wrong kumele ikorekishwe, hayi bafethu izakorekishwa ngamapolisa ethu. Ndimthemba futhi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi into yoba apho kukhonjwa khona into engathi zi-wrong okuthiwa hayi le i-wrong leyana, hayi ndiyamthemba uzathi makayilungise. A special recognition that I felt as a provincial commissioner after the whole committee have gone through assessment of different categories. I had my own category. In my own category is the award that I felt I must give it to the people that really made the difference in this province. Throughout the period of 2023 to 2024. So this team of men and women that have been working very hard to make sure that day and night I don't sleep because they are not sleeping. So we've always been on the street. And this is a team that has really made the SAPS to be in the spotlight as we are. There's different groups that are making good things about us in this province. But the one team that I felt I need to invite here today so that I can give them this token of appreciation from myself is the team that had made me to lose my private life. I don't have private life anymore because when I walk in the street, people recognize me and they start harassing me, wanting to take photos and the likes. And thanks to the hard-working men and women
who have made us so famous in this province. And I must thank the team that has been responsible in the main for removing, neutralizing, arresting the most dangerous criminals that we've been looking for in this province. If it's possible, I'm sure they might tell me that even last night they were chasing another criminal, because that's just about what they do. So I'm going to invite the team that is led by a captain, who the captain works under DPCI, under Gerald Snow. It's a team of the Hawks, Dog Unit, Flying Squad, TRT, POP, Metropolis, private security companies. It's a cocktail of people who really have been doing great work. Yes, program directors, we always invite the team leaders to come in front. I am inviting the team leader to come in front so I can give him a certificate, but I want the whole house, or this hall, to get to acknowledge these men and women who really have done so much to clean our streets. They've done so much to clean our streets in a manner that we can talk of a reduction on murder rates today. We can talk of a reduction of serious crime, simply because the majority of those DPP, I'm talking about the real stuff here. The members who, when the fight is given to them, they don't run away, they face it head on. So Captain Dino Govender and the entire team, I want you to come and join me on the stage. We owe them, colleagues. Let's give them a round of applause. We owe them very much. So these are the proud of the province of KwaZulu-Natal. In this past financial year, they indeed did well. They made us proud. Hey, hey, Uzu! Hey, Uzu! Babe Gapa! Wafumu! Fanele bayise phambili. Akhala makhele kunisele. Wow, I think that deserve another round of applause. This is the squad. This is the squad that I'm sure my colleagues know them very well in different parts of the province. If you hear of, majority of the time, you are told of hardened criminals that have been found, arrested, you're most likely going to see them behind them. If you hear of a shooting incident, most likely that is going to involve the police, it's most likely that some of them were part of it. It is the crew that is made out of specialists. They're not all of them gunslingers, some of them are investigators, as I told you, DPCI, and there's different disciplines that we have. There's civilians that are part of this operation that have been working very hard in giving us these successes. To you colleagues, from the bottom of my heart, and on behalf of management, on behalf of the South African Police Service in this province, I want to thank you. That's all I can give you, is just to say thank you. You've done us proud, and you've created a safer province. We appreciate that. Please don't stand down now. Continue. The fight is still before us. The fight, the criminals are still there. We must still take the fight to them. And please, do not leave me at home again. I always say to you, you go out there, I can still operate. I want to join you. Thank you very much.
Okay, there is certificates for each and every one of us. Just for the good of the picture, I think we'll pick them up when you're done. Can I ask you just to come close so we can take a nice big picture? Make a half moon. The tall ones go towards the back so that you create a half moon, so top. You must direct us, Camilla.